Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 8 tarík januwari 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé areggúa musolmanor fua moijjé en hoóra. Aziya kempenir mazé KNLA loiyóre bazabazir mazé Bormar militeri loi, Bormar militeri helikoptar loiyóre maijjé en hoór. Midiyar mazé riport diya mozin uggúa 19 bosóijja fua musolman Bormat. Tóile te yó cóhid óiye en hoór. Hoódde íba uggúa furan manúic, híba musolman. 88-r mazé nengere dama éilla eriya. Mogor musolman Rohingya no. Tará musolman óiye. Íbaye hoódde murubbi zibá asé íbaye 19 bosóijja fua íba decólla jan diyé cóhid óiye en hoór. Niyotor cát niyote far, Allah hoódde mor ki zar. Tóile decólla jan dile bana cóhid no. Bana decólla jan dile cóhid no, foila cúrut tuáñttú ki gorá foribó de, musolman ówa foribó. Cóhid óibolla. Musolman ówa foribó, munafek óile no. Maulana Fozol Hobis sáb tarár dóil munafek óile no. Mane, munafek zodi óiye de óile cóhid nái. Allaye kobul no goré, no goríbo. Tóile musolman ówa foribó, decólla jan diba. Musolman ówa foribó, musolman ói baade tuáñttú mukabela goríba diba honnúa yían báfi saá foribó. Muúntu mukabela goríba diba honnúa. Yar baade cóhid óibolla kissú chance asé de. Muúmorgua musolman óileyo cóhid nái ere. Hoijja asé de. Ab musolman udda no udda óile cóhid kontí óil? Yá ekkán hotá uá. Toi aziya de asé Borma telibicon ottú yián hoódde, hoóde uggúa de añára azani gonsong ókkolor mani dec azad goijjé de, héçe héndilla manúic inor nam zeçé leikká asé, musolmanor fua íbar namo héçe de asé leká zaibou, en hoódde yián nam Muhammod Soiyod en hoór. Baki raha musolmanor beci zorurot en hoódde. Aijja kissú hotá añárar uggúa Bormar ne náki Bangladecor ne hoói no fari, Rohingyalla mate hísafe endilla uggúa manúic eriya bout deri zobana foijjonto fúna zar mater. Ziba Bangalor mazé táke Moloi Iliyas sáb en hoó. Moloi Iliyas sáb en hoó. Íbaye hailla foóru Moloi Fozol Kobir sábore uñth goríyore fúnsai betor bari maijjé de, íbaye aññí munafek en hoiyé, munafek óile munafek ene tái no faribá, dabai diya foribó. Lamba gorí uñth gorí félai, 3-4 mitir lamba gorí. Théngor tulóta baijja baijja holla uzu giyé, holla tulóta baijja baijja théng uzu accé kiyá, eçé bútore zin goillé, munafek nelai féla foredde. Forottú zaiyóre foór dóitto saiyé. Tuáñrare hoóilam de no né? Keén hoódde? Tuáñrare hoóilam de no né? Íin nogoríbolla, íin goillé endilla óibo de. Ijjot zaibogói, yían hoóilam de no né? Uikká zabagói, en hoiyé. Hotá íinor uore íbaye ek lombor kilip, dui lombor kilip, tin lombor kilip nelaiyé en hoór. Rohingya óine no baki filhal hoói no fari. Íba Rohingyalla kúb mate. Zarar uzu mate tate. Ekká nam dóri hoóidde maza ó faniri. Dilare. Maulana Iliyas sáb honó gail didde héen no. Ekkán kiccú hotá óilde onor foila cúrut Ataullah sábe kiyá maijjé. One taró beraijja gorí óre hoiyó. Baki yó beraijja gorí hoilé yó añára yíanoré ehteram mor sáñte hoitó saidde. Ataullah sábe ekká maijjé. Ar maijjé, maijjé, duniyair maincóre ekká daháiye. Yián zorur sajes. Ar naife amiroré maron, dura maron, mailló luwaiyóre mara noforibó né, en hoóra tuñí. Mailló hoóde luwaiyóre mara noforibó né. Toi kuare muúnti muúnti mariyóre duniyair maincóre ekká diyé. Ar din íbar mazé bicí maincóre de maijjé buli hoóil. Eggúar íba kiyólla bidiyó muúnti duniyar maincóre dahá foijjé social midiyar mazé, baki argín hoói. Te ín-ten hoóiyoré tuñí kissú tatta mockari goríyoré hotá hoóiyottá ceraiyóre. Tóile ehón tuáñr fiçottú yó só Bangalor mazé kissú manúic aró asé, héndilla ficcá fokkól uçé, kissú fanittú bái aiyé, kissú uottú añsuri aiyé, kissú. Ítarar fiçottú yó hodún manúic táke. Ek zamanar mazé Muckalittú uggúa ficcá fuittíl. Korib 2097 mazé falla. Muckalittú uggúa ficcá fuçí, zuaijja hálot fur faní, zargói ikká báiyoré. Za báiyoré zaite zaite uggúa hoddúr uzantiya muzantiyar ikká hoddúr zai híntu gúri Sodóijjar híntu aibáice, Sodóijjar híntu modorasáttu fuainde lami baijjaiyóre ítattú fundottí gas gólai diyóre baijjaiyóre de asé modorasár fuainde lami tuli felaiyé uor bikká. Tuliyóre ítare doromoro maijjé, íte eddin age fefarot diyé wa. Ara Bangladecor fefarot Muckalittú uggúa fir uggúa entú lami, untú ikkattú uçíbo goi, bor ficcá foibó. Íte zuaijja zurottor mazé uçíyóre de asé uikká uiththé. Te ikká buço olaye dhakile nuuçé, eçe de fir fuzari, mazar fuzari de bicí asé. Sodóijjar híntu modorasár fuain asé, wa sunni modorasár fuain. Baijjaiyóre buçot tuli saádde bútore fodana. Fodana loi baádde faní táñçe fán gorédde. Hándai fiça uggúa de kittá aiccós keén goijjó. Hóde aññí uggúa ficcá faitó sailam de. Mani beggún kiyé fanittú bái aiyér, kiyé fattór loi bái aiyér, kiyé en aiyér, kiyé on aiyér. Aññí hóde uggúa ficcá fanittú bái aitó sailam de, áñçi aitó sailam de. Eçe hóde tuáñra tuli felaiyó de, kiyá fiçar dóre. Te héndilla moloi sáb Bangladecót asé. Zorur tuñí endilla honó ekkán bondor bútore óit faro. Worna tuáñttu de asé endilla goríyoré, begairottá mata mator nosá, balazuri mator. Mato, balazuri mator, begairottá mata. Kiyá tuñí support nogorór, tuñí honda cóittar honó guarantee nái. Eçe uore zaiyóre tuñí nosá thó goríyoré de asé hotá inor hoódde óile yían tuáñlla buli nosáze. Tuáñre maincé moloi Iliyas sábe eno hoóde fúna za. Baki reha, tuñí eçe bútottí moloi sáb, tuáñr fiçottí hozzon manúic duñrurua, moloi íbar fiçottí ze gas gólai diyé de, moloi íbar fiçottí zen, fattór loi bái aitó saiyé de ficcá íbar fiçottí zen, manúic hoggúa duñrer, íbare bor ficcá feng hoibolla, fattór loi bái aitó bolla, tuáñr fiçottí hoggúa manúic duñrer de, híinor ekká gas gólai diyóre tulibálla buliyóre mui tuáñr nam dóijjum de. Ar endilla honó kessú nái. Inore ekká gas gólai diyóre, Sodijjar modorasár fuainde tulle fán, tulibálla buliyóre. Kilip ekkán lambor, tuñí hoódde Ataulla sábe ekká mailló. Ataulla sábe no mari. Tuáñtte dura holo nai ne. Dhoóñr guáiye guraginóre cáñza de de. Dhoóñr zibá asé, híbaye, ek daijjaye cádaginóre cáñza dibou. Ar ek fúilla óile dui daijja, tin daijjaré fiça, dura mara foredde óile maribóu. Ar zodi ek fúillare mara foredde óile tin fúillaye aiyóre maribóu, dui fúillaye aiyóre maribóu. Kiyá? Ítar beizzoti no fán hóde uggúa. Fainná afe hoóñijje de né toré yá, en hoiyóre oinno afe no hoóre. Étella uoror íbaye beizzoti no goríyore híbaye izzot de de. Zibá dhoóñr asé, híbaye maron mani izzot don. Moloi Fozol Kobir sábore Rohingyar thaimodor Boucó Mugri Ataulla sábe dura maijjé de yían híballa izzot óiye de. Íbaye nize hoódde íba munafek. Íballa yían izzot óiye de. Kiyá hoi faro né? Íba naif amir, uba amir, íba dhoóñr uba. Híbare uggúa intu sebon saiyar bolodiya, uggúa akéri matar dórejar manúic aniyóre uggúa dura mara bai faittó. Lekin no mare de kiyólla, uba dhoóñr de étalla. Dhoóñr guátti mara forede, gura uare sáñza diya forede. Íba naif amir de, híba cóñço gini íbare mari no fare de, beizzoti no gore de. Tuáñtte akol yían nái. Dusra lomborot ki hoiyó, maijjé de maijjé duniyar maincór muúntika daháilo. Ó moloi sáb, hon zator moloi ódde no failam. Tuñí de moloi sáb en hoór. Tuáñtte buzí fara foittó de córiyot kodiyan duniyar maincór muúnti. Córiyot luwai aijjíl néki? Allar nobi Muhámmad sallallahu alaihi wasallame córiyot fel goijjé de duniyar mazé, Islam dáille de, Islamore de prosar goijjé de. Keéngorí? Duniyar maincóre dehái. Fattór mari, mari félaiyé, keéngorí maijjé? burai goijjé dé, bodmacai goijjé dé, dura maijjé, e maijjé, o maijjé, zeénla barabor asé sáñza, héinla barabor, barabor sáñza diyé dé, maincé deké fán gorí. Sur gorí gorí goitté buli óre córiyot Islamor din aijja eddúr popular óito né? Tuñí uggúa moloi sáb hoódde no ni, cisíyan no zano, tuáñtte zano naccíl. Lekin tuñí cisíyanottú marum. Islamoré tuñí haçi bák gorí felór. Tuñí Islam, íbayé mariyóre duniyar maincór muúntu daháiye diya. Héçe uore fóuko arekkán hotá fúno. Ki hoói faro né? Híyan híbayé maiggé dé. Añár fóti insáf no. Keén hoódde? Añár loi insáf no goré. Aññí insáf no fai, añáre oinnai goijjé en hoódde, íbar fiçótti hodún manúic duñredde, híinoré gas gólai dim hoiyé dé, híinoré gas gólai didde. Híbare, íbaye hoódde ki añáre insáf no goré, aññí insáf no fai, aññí insáf saidde. Aññí uggúa naife amir accílam, híba moille mottor, yá zodi íbare aññí mari félai faille mottor, amiroré zodi mari félai faille mottor, yá zodi íba moille mottor, aññí amir óitam. Duniyar Rohingya zator zedún bocó ókkol, giya ókkol asé, híinor muúntu aññí joc kúalai faittám. Ene no fari, aññí faittám. Zodi se íbar, íba morok, yá íbare aññí mari félai fari. Íbar niyotor mazé héndilla. Honnúar niyotot? Moulana Fozol Kobir sáfor niyotot. Noóile héddur asóñt zaiyóre gulú no goré, golti no goré. Hotá buzí faijjó né? Íba arettók asé de síçi faraibár zimmadar fura. Éçe uore zaiyóre íbattú ar uggúa paáth yora no foré, ar uggúa paáth bañdá no foré. Síra gorí ar uggúa bañdá no foré. Entezar gorá foré de. Íba morok, yá íbare aññí mari félai fari, aññí síçot zai fari, engori. En goré de. Íbattú yá mon accíl. Lekin óre morkosot zaibar cómot mazé, men pawaror guijjat zaibar cómot, bonduk de untú hotótte hári loi félai, éçe kili maribó, laçi loi maille manúic moribó né? Hé, ene no fare de. 2-4 bosór fán. Allaye basailé bondaye kiccú gorí no fare. Lekin tuáñtte ahol yíano nái, ítara maiggé de étalla bidiyó yían diya foijjé de. Ek lombor de ki Islam hoóde ba kulasa beci popular, maincé deké fán gorá foré. Dura keéngorí maijjé de yían. Dusra, dase híbaye íbar sáñte insáf no buli hoi insáf óiye de yían duniyar maincóre daháiye de. Toi tesara hotá hoóde ki hoóde aró 100 300 ore maijjé buli hoó dura. Íin hó manúic híine bidiyó íin no tuar. Manúic híine bidiyó híin no tuar. Tuaitó buli óre híin ó diya zaito. Tuñí buzódde aññí beci buzóiya. Rohingya WhatsApp group-or motobor cócciyot buli hoiyóre uggúa. No. Tuñí de ekkán zagar mazé settle asó. Tuáñttú íbar laká fet furi de yían kiyólla hoibar faro né? Tuñí mante añáre óite cúru gorí, ARSA-t, dase, ARSA olar nam dórile, dánor mazé inziri mara no foribó. Gas gusálar mazé fuk aiyé dé, suañ fuk fore dé, héçe ARSA-r nam dóri faní siñçile fuk mori zaibói. Híin héttor nafak, eén teén eén hoilá. Forottí ebbar ítara gom óigiyoi dé yían kiyólla hoibar faro né tuáñttú? Tuñí dase taráre, moloi dase Fozol Kobir sábe, Fozol Kobir dase tuáñre mura bútore loi zai, uggúa tabis hábai diyé. Keén? Tuáñre mura bútore loi zai, íbar zimmadarir uore de kemp soler. Íba ete luter, ke ze mone héen gorér, moloi Fozol Kobir sábe. Tóile héçe tuáñre loi zai, íba uggúa tuáñre eddúr aní uggúa yá, 2, 3, 4 inci ora uggúa tabis gólai diyé. Tabis íbaye tuñí baáre aái hoódde, eçe zettór mazé aái giyói goi 10-12 din, 28 din táki, tuñí dase ekkubare ki ói gilé goi Rohingya WhatsApp group-or motobor cócciyot ókkol, folana ókkol, dosana ókkol, ARSA-r amire muhtarom, folana torom, dosana torom, iín hoó cúru goijjó. Etodin mula ki hoilá de? Kilif ín maincé aijjó añçar de no nikká ikká yá. Gail diyó de. Ki hoitám, tuáñr hédun gail. Aijjó Rohingya koumottún uçé zurur, tuñí Rohingya koum no óiba mor andasor mazé. Moloi Dil Muhammod sáb Modinattú gail dito, bala dicár gail zainto. Maincóre dito, dicár gail zainto. Ar mori giyói, Allaye rahmot gorók, duniyaittú furai giyói. Kúb burai goijjé, kúb gail diyé, lekin tuáñr héndilla gailor mazé pawar ói no fare. Tuñí Ruáingga ókkolor ussat. Ussator ussat, ussator ussat, ussator ussat, gailor mazé. Tuáñr gailot udda maincé de asé, tuáñtte especial Hindustanor mazé piano cíkibolla, gan cíkibolla, class ókkol goré de, tuáñr eçe zodi gailor course goittó gile, maincótti cíkiyóre hof no moribó. Tuñí héddur title, tuáñr gail fúnile udda gom ladde manúic bicí asé. Bahár surot hoitó sair, soya. Zool hoóde cis yíanor mazé, Moulana Iliyas sáb fúno, zoolor mazé baccá bana ezzon, taigar hozon, bak houwa, bak eggúa bana, ezzat. Dóñr zatir bútore kiyal goillé áñtire bak buli, háñtiye hókumot gorér né, zoolor mazé nogorér, gorí nofaré. Cíyalottí eto buddí, cíyale zoolor mazé hókumot gorí farér né, nofarér. Aró zodi lambar mazé ziraf hoddúr lamba, ene cíya dhelor, cíya gasor, bañc gasor agattú bañc hái feledde, héddur lamba ziraf, híbaye ki hókumot gorí farér né, nofarér. Eén uggúa ettira inco, noóile 30 kiló, 50 kiló. Eé? Áñti uggúa sailé 2-4 házar, 10 házar kiló noóibo né? Ziraf uggúa sailé 5000, 7000 kiló noóibo né? Nofaredde né hókumot gorí, hone farede? Bage. Bagottí zaiyóre fusár goré goi, toré bag kiyá hoó, tui zoolor baccá en kiyá hoó, en hoilé, híba bag de. Híba bag de, hétolla bag de. Íba bag de, hétolla bag de. Kiyá? Íbattú ekkán endilla hónar asé, bag forok goi. Duniyar zoolor bútore zedún zanuar fore, bage buzé de íba añár nasta. Íbare añí háiyum de, íba añár sukór bútore. Íba ki? Íbare añí hókumot goríyum de. Bekkúne añáre dhoraibó de. Sirif bagoré dhora de, Moloi Iliyas sáb. Kuttare, ciyalore, háñtire, ei ziraf, lamba zirafore, gurare, kurare, bormac ókkolore no dhora. Hókumot hone gorí fare de, sirif bage gorí fare de. Íba bag íba ya. Rohingya thémodor, ka ijjotor sáñte hoi de eriba. Rohingya thémodor mazé asé de. Bocóu, boumu bocóu ókkol. ARSA mazé asé de. Hítarare bag hoó de. Hoto kuñre lorai loi zargói. Kobi kobi kuñreó bag lora. Mogor gorí firile dede dur. Kiyá? Íba bag, íba kuñir, íbar nam kuñir. Ottó ene, íba bag de, hétolla bag de. Íbar nozoror mazé iín bekkúnore añí hókumot goríyum de. Waki Allaye gorá baró. Buzí farór né? Hétolla cis yián tuñí buzó. Yián tuñí buzó, maincóre no botkaiyó. Tuáñr dil asé de inore botkai faribá, tuáñr dil hodún gailor mastor asé. Ze fottí hándanor mazé biçailla fiçailla hodún hándan asé de hínottí, inor hándanor bútore duwa uggúa, duwa uggúa asé. Gail doinna ari. Yíayo bout diyaibó. Yián tu bout furan gailor bandi asé de, fuk asé de, endilla fuk wala manúic bout kiyottú fuk hoimmé de asé. Ei tuñí, tuáñr hodún nai né fuk, tuñí hodún óda asé, jinnat só jinnat, cóitan só cóitan, guru só guru, bag só bag, kuñir só kuñir. Héndilla tuñí cóitan añçáli hodún banaiyó de hodún nai né, tuáñr nozoriyotor mazé tuñí hodún gail dibolla pec goijjó de hodún nai, raitta gail diyaibó. Laf añár óibo de ódode. Añí tuáñre Moulana Iliyas sáb en hoi de. Óla hañla dóri, maha dóri, bái dóri, gail no di. Lekin tuñí age añár hañsé, añáre nize baze tinnán sairgán dila, gail, zuit gorí. Maincé aijjó gurar in. Hé hísabe, añárattu beggún asé báico, goróinna. Hókum goróinna, hókumot goróinna, dura maroinna, buzoinna, polosi goróinna, bonduk, añárattu beggún asé, eri di félo na bái. Tuñí zeçé asó, Yían zodi tuáñr dec, tuñí eçiyar citizen, tuáñr dec zodi yían óiye de óile tuñí ke táko? Eçe ai zamela nogoró. Surai loiya manúic no táibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.